Sanibonani molweni ndiyonamkela kweSASA-TV ngesiXhosa. uThando uxelele abantu bomzi wakhe uba ufumene ikholo okanye imeseyiji ethi uyise uyamcela eThekwini. Babe bekhalaza ke abazali kuba bethi uThembiNkosi uyadelela. uThando kaloku wendile kwadlamka akakwazi ukumbiza ngathi ubiza umntana wakhe. Bekumele into yoba uyamcela, baya-understand uba nguyise but ekugqibeleni ngumendi phaa. So uThando uxelele usiyacela ke uba utata wakhe ucele uba eze kuye. Usiyacela waqala wabhideka ke embuza uba ngomphi lo tata uthetha ngaye. Watsho uba uThembiNkosi. So umbiza ngoThembiNkosi kwa uyise ke phofu. Wabe sesithi ke sengutata nangoku uThembiNkosi kuwe ngoba lo umuntu endimaziyo uba ngumuntu ongutata ngumuntu okukholisileyo wakondla wade wabe umdala. So andiyazi ke le itshoyo uba ngutatakho. Andithi kaloku uThando ngulo wathetha zonke iindaba zakhe kusiyacela ukwenda kwakhe emxelela uba yena wahlawulwa okanye zangahlawulwe nguyise. That's why semdelela kangaka ke ngoku siyacela utatakhe. So ke uthe ke usiyacela kulungile uzomkhapha baye ke kuloo tatanyana wakhe ngoba ke akasayena akanamsebenzi naye kodwa ke ukumkhapha umkhaphe xa esithi uThando mabaye uzomcela imali. Mhlawumbi khona imali ezobanika yona wavuma kusiyacela ngoba kuthiwa uzobanika imali. And siyacela ke kwi-diary session yakhe uthe yena uba ngaba umntu akamthandi nomkakhe kumele angamthandi ngoba kaloku bona bobayi-2 bangabantu abayi-1. So eyenziwa nguye mayenziwe ngumkakhe. So ufikile ke uThando kuyise apha wafike ehleli nomnye wabantwana bakhe ogama linguNosipho ke uthi ke yi-firstborn yakhe. So ubefuna into yoba bazane. Wambuza impilo ke buza nomzukulwana wakhe uyaphila nomkhwenyana wakwakhe. So uThando into yokuqala ke ucele uba nje kuba elapha ucela nje azamphi imali yokuphinda olundi. Ethi futhi ufuna ukwazi uba uthi uhlala phi na le nto avela ambize ngoba yena wendile bekumele uba umcelile. Uyise ke kwi-diary session uthe ayimpethanga kakuhle indlela amfuna ngayo imali ngokungathi uthenga uthando lwakhe ebe engutata wakhe yena. Uthe ke akana problem uzomnika imali and uyavuma bekumele uba umcelile but akanayo inamba yakhe umcele ebantwini nangoku. And okunye usiyacela wathi after ifuneral katata uDlamuka angazaphinde alube kunyawo lwakhe kowabo aze abe yena engusiyacela akasekho emhlabeni. So uThando ibingathi uyayothuka ke yonke le nto ithethwa ngutata wakhe kodwa kwabe sithi kodwa ke tata wena awunandaba nam. Nangoku ndibize kuba kukho abantu be-TV awunanyani awazi noba ndiyatya okanye ndiyanxiba ndiyaphila at least. Uthi ke umama wakhe at least yena uyamfowunela noba kho nto itheni ayenzayo but at least uyamtsheka ambuze impilo. So ubuze uNosipho uba utata ke uyafika nakowenu ukona sewakuhlawula. uNosipho uthe hayi kaloku wahlawula wena nothi mna. Uthe ke soza kuhlawule ke ntombi uzokuhlawula mhla wena wasebenza wamnika imali. Utsho ethi ke nam njengoba ndidibana notata kungoku ndidibana naye because sekukhona imali ayirholayo inoba ke utsho kule mali yabantu be-TV. Uthe ke akamzondi uyamthanda uyise qha into ayingayifuniyo bubuxoki. Into xa ungenayo awunayo watsho ethi tata ulixoki. Kwi-diary session ke uthe noba ungambuza uphila yiphi impilo uzoxoka kanti impilo yakhe ayikho kule level azibeka kuyo. So uyise uthe zonke ezinto zithathwa nguThando ziyifake. uThando ke uthe kuyise ngoba ethi unabantwana abayi-5 kungcono abahlawule bonke ngoba kunje sisenzo sakhe. Ekhuza ne-age difference kuye noNosipho uba uNosipho una-23 yena una-22. So ubuze uba uyise lonke elixesha ubuhlelele ntoni. So ukuhlala kwakhe cawa mhlawumbi uthetha ngomsebenzi okanye udibana nabo okanye ukubadibanisa. Tata ke uthe ke makangathethi kanjalo ngoba akayazi i-background yakhe. Uthe ke uThando uyacaca ubungena udlule ungene kulo udlule ushiye umntana. Uyise uthe ke ngexesha lakhe naye wayehot so akho nto wayengayenza. uNosipho ke uthe asikho ke isidingo soba uThando amdelele kanje utatakhe noba wayengekho ebomini bakhe ekugqibeleni ngumzali. Uthe ke uThando uyahamba watsho esithi ke uyavuya ukubona usisi wakhe. uNosipho uthe ke ube right ke sisi. Uthe uThando zoba right if utata undithengela ifowuni andiphe imali every month ndikwazi ukutya ndikhuluphale okanye ndityebe njengawe. So umdelele ke usisi wakhe ngale ndlela yoba uvele wamshiya namazwi amxelela into yoba ndifuna ukutyeba ndibe ngakangawe nawe umtata funeka andinikeze imali. Umuntu uqala ukumbona uthethe kanjalo kuye.
So uThando hayi uyadelela akasamazi uyise akamazi noba ngutatakhe umazi nje ngegama nguyise qha-ke uyatsho uba yena vele noyise abanayo i-connection kodwa kusalayo ngutatakhe. Enkosi ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi bye.